Tak jauh dari jalan rumah ini, tiba-tiba beliau uzur kembali dan terpaksalah saya papa. Keadaannya cukup buruk. Tidak hilang dari wajah Prabu. Malahan setelah mendapat anugerah dari sang raja hari ini, takkan panggil dia hamba. Rasa di negeri memberi gelar kepadanya taksi tua untuk tak anggap seperti itu. Panggillah saya seperti biasa, Datuk Mancing. Saya lahir dengan nama Hamnadin anak Hang Jebat, penderhaka yang tersohor. Dengan belas kasihan anak dia tuan berdua Tun Teja suri di Istana Melaka, dapatlah saya menumpang berteduh di sini dengan Datuk dan Mancing. sampai berhasil membuat jasa dan terkenal di sepotah negeri. Tersenyumlah anakku, orang kaya sang sebuah. Bagaimana orang dapat merubah akid ujaran menjadi putih? Bagaimana orang dapat membuat bumi Parsi berubah roda? Nasib telah mengajak hidup saya. Sebegini jauh meninggalkan Melaka, nasib itu mengikut juga. Ia memburu dari belakang, ia menghadang dari depan, ia mengajak mempermainkan manusia. Alangkah pedihnya lahir sebagai seorang anak pendurhaka, anak Hang Jebat. Alangkah besarnya nama ayah saya. Ditutupnya litup-litup nama saya, ditutupnya litup-litup, sehingga saya lemas tak dapat bernapas. Nasib tidak seburuk yang engkau gambarkan, Nanding. Di Melaka ada Laksmana Hang Tua, Hang Kastuki, Hang Leki dan Hang Letu. Mereka semua mengasihi dan menyayangi engkau, anak sahabat yang terjebak. Datuk berdahulu dengan titah-titah tiganya. Datuk diminta menghadap sekarang juga ke istana. Sak hatimu kalau terjadi sesuatu yang tak baik pada Datuk Bendahara. Janganlah kita selalu berpegang pada firasat. Kadang-kadang kecurigaan yang terlalu diyakinkan itu menyebabkan sesuatu yang tidak baik. Semalam
Beberapa kali Datuk Bendahara tersentak waktu. Ia bangun lalu mengganggang keris dan berulang-ulang mengeluh sebelum balik ke lembah. Hal seperti itu memang sering terjadi pada kami para lelaki. Kau selalu saja membesar-besarkan keburukan nasibmu. Lahir dari seorang anak pendahara. Apakah semua kesalahan ayahmu harus kau pikul di pundakmu sendiri? Padahal untung baik datang beruntun padamu. Setelah mendapat anugerah dari baginda, terdengar pula di telingaku kabar bahawa Tun Gani anak Temenggung sering menyebut-nyebut namamu. Bukankah ini semua sesuatu hal yang harus disyukuri? Tun Gani, anak perempuan Temenggung? Tepat seperti pantun orang. Burung jelatik, burung jeladan. Burung terbuka terbang tinggi. Tun Gani, anak perempuan Temenggung? Bukankah abangnya Tun Jena, sahabat rapatmu? Ya, Tun Gani. Jangan pura-pura tidak kenal. Ia sering datang menolong-nolong kita jika ada kenduri dan jamuan. Lepas laku, pantas kena segala tingkahnya bagi raja. Mungkin inilah pangkal bencana bagi saya. Pangkal bencana? Saya tahu benar. Hulu Balang di Raja Tun Telanai yang datang menjemput Datuk Bendahara tadi menaruh hati sangat pada Tun Gani. Dan dia tangan kanan Datuk Temenggung. Tapi hati manusia tidak bisa dimudah-mudahkan pilihan hatinya. Saya selalu memilih jalan untuk dapat selamat. Ada orang siap mati untuk pilihan hatinya. Saya siap mati untuk sesuatu yang lain. Tidak untuk Tun Gani. Tun Gani? Iya, Tun Gani namanya. Anak molek pemanis negeri Indrapura yang sekarang berada di Bentan ini mengikuti ayahnya Temenggung. Dia datang di antara abangnya Tun Jena. Datuk, Makcik, Datuk balik. Mengapa Datuk? Bawa Datuk masuk bawa. Kami melihat Datuk Bendahara naik di pampah Telanai. Mengapa beliau? Entahlah, kami belum tahu lagi. Tengoklah ke dalam. Pergi Datuk Bendahara ke istana tadi. Apa yang terjadi? Datuk Bendahara belum sempat sampai ke istana. Tiba-tiba beliau uzur dan hendak rebah ke tanah. Saya bawa beliau ke rumah Temenggung yang tak jauh dari jalan istana. Setelah berehat sebentar, beliau dapat berjalan kembali, tapi tak jadi menghadap ke istana. Tak jauh dari jalan rumah ini, tiba-tiba beliau uzur kembali dan terpaksalah saya papa. Keadaannya cukup teruk, tapi sekarang ia tenang beristirahat. Termakan racun. Tadi dia ada mengatakan agar saya berhati-hati kerana sasaran berdebah-berdebah yang telah mencelakai Datuk Bendahara setelah Datuk adalah saya. Atau
Tidakkah karena nasib diri ini, celaka diri ini, siapa saja yang melibatkan dirinya dengan saya akan diintai petaka. Mengapa Tuan menyalahkan diri seperti ini? Setiap tapak jalan, anak hang jebat yang harus memikul dosa ayah saya, yang pada penghujung hidupnya ditahbiskan sebagai seorang penderhaka. Mengapa Tun Rani berpendapat lain? Karena saya mendengar Tuan sangat disayangi oleh para lelaki yang menjadi benteng kerajaan Melaka. Benteng kerajaan Melaka. Mereka semua itu memang sahabat dan saudara ayah saya. Tapi bagaimana besar pun nama mereka, takkan dapat meliputi nama hang jebat ayah saya yang lebih terpanjang tegap sempurna sebagai orang yang bersalah. Ya, lebih dari keharuman nama benteng-benteng Melaka itu. Dan saya dengar pula Tun Tempa, suri istana Melaka pun mengasihi Tuan, sehingga dipercayakannya kepada ayah dan bundanya di sini. Dan di sini ada pula Datuk Bendahara serta bonda yang menyayangi Tuan. Orang kaya, seolah-olah orang kaya mendatangi istana raja beberapa malam yang lain untuk mendukung dalam setia seorang inang yang paling saya bagi. Telah jatuh fitnah. Apa bunyi hukuman yang telah dijatuhkan raja kepada saya? Tanpa unsur periksa yang teliti, hukuman telah ditentukan. Tanggalkan gelar orang kaya saksi tuah itu dan pemegangnya, Hang Nadir anak Hang Jebat. Dan bunuh dengan orang. Pergilah melarikan diri anakku Nadim. Ya, baiklah tuan melarikan diri dari bentang ini dan hindari Indrapura. Pergilah Nadim, saya telah menyiapkan segalanya. Tidak. Saya tidak akan beranjak dari sini. Walaupun saya dapat berbuat begitu. Saya akan berdepan dengan hukuman yang telah dijatuhkan itu. Dan ini atas kepercayaan Tun Teja kepada ayahanda Datuk Bendahara. Setelah Bendahara dibencanai orang dengan mudah saja mempermainkan nasib dan nyawa saya. Tapi senyampang saya tidak bersalah. Apakah yang di Pertuan Melaka akan membiarkan saja semua ini berlaku? Lagi pula, Laksmana Hang Tuah dan yang lainnya pasti akan datang untuk menuntut kematian saya. Saya rasa lebih baiklah Tuan menyelamatkan diri dari hukuman itu. Ya, lebih baik kau menyelamatkan dirimu dari hukuman racun itu, Nadim. Yang Hang Nadim dalam perkara ini adalah ayahanda kami sendiri yang bekerja sama dengan Ulu Balang Buntelanai. Datuk Temenggung yang memfitnah Hang Nadim. Hang Nadim, telah jatuh hukuman raja ke atas diri. Dengan kita berpikir ragu, kau harus mengikutkan. Ke tempat hukuman yang telah Datuk rencanakan. Ya, supaya berbisa. Dengarkan macam hukuman telah dijatuhkan kepada kau. Dengan rata motor Islam.
seribu sempilu, pedih seribu pisau, luka pada jantungku. Oh, kau karat sebilah keris tikam tembus pada dadaku. Kini aku gayang di petang, lebam menyongsong malam, tenggelam dalam malam kolam juga. Darah dalam luka, beri aku berani. Pedih dalam luka, beri aku berani. Denyut dalam jantung, rasa dalam dosa, beri aku berani. Semangat seribu lagu, siaplah engkau pada diriku. Buruk segala kerja tangannya, beracun lidahnya. Aku kenal dia sejak kecil, sejak kami sama kanak-kanak sampai hari ini. Ada penyakit di hati orang itu. Tapi sayangnya di dalam pergaulannya dengan ayah, bukan obat yang dia dapat, melainkan Durhaka yang kita ucapkan ini, abang. Kata durhaka kepada ayah sendiri, karena beliau tidak lebih baik dari Hulu Balang itu. sudah lama aku tahu. Sebagai temenggung, ayah tidak puas dengan pangkatnya. Sejak dulu, beliau berikhtiar. Nampak-nampaknya kerja kita sudah kita sikirkan. Dan Hang Nadim, anak derhaka Melati itu sudah kita hapuskan. Tinggal selangkah lagi kejayaan kita. Betul, Datuk. Nampaknya yang dicita-cita akan tercapai, yang dihajat akan terkabul, Datuk. Ingatlah oleh bahawa sering terjadi benteng waspadaan seorang itu hancur lebur seorang perempuan. Dan aku tahu benar bahawa di antara sekian banyak inang dan dayang di dalam istana ada seorang yang sangat memikat hati baginda dan setia dengan menjadikan geruk kebinasaan hak ini. Anak Hang Jebat, orang kaya saksi tua itu. Baik, Datuk. Akan saya ingat baik-baik ajaran Datuk ini. Siapa tahu, di suatu masa kelak, ianya berguna bagi saya pula. Rupanya, lebih mudah mempergunakan perempuan sebagai penyebab bencana. Seperti yang kita lakukan kepada Hang Nadim, Datuk. Maafkan saya, biasa ibu yang dahulu. Mengapa Hang Nadim disingkirkan? Mengapa dia dibunuh? Benarkah dosanya seperti yang dituduhkan kepadanya? Mengapa ada singkirkan? Kenaan anak Melaka itu betapa sepelempah pun di negeri ini. Sebab itulah ia mesti mati, mesti dibunuh di bintang ini sebelum dia dibiarkan dijadikan bendahara. Sepulang ke Indrapura, engkau tahu. Tapi dia telah berjasa kepada negeri kita dan sudah mula menerima gelar dari baginda. Ada dari Melaka, anak seorang penderhaka tak pantas mendapat tempat di sini.
apalagi menjadi orang besar di Indrapura. Tapi ayah, bukankah Hang Nadir itu dihantar ke sini oleh Tuan Teja? Suri Istana Melaka kepada Datuk Bendahara ayah anda ni. Aku tak peduli itu semua. Anak penderhaka itu takkan kubiarkan berkuku di Indrapura. Sebab itulah nasekan di situ. Sebelum ulang lagi itu menjadi nabi. Kamu pun tidak setuju dengan perbuatanku. Kamu berdua hendak menderakai aku, ayahmu. Kami berdua tidak melihat apa-apa yang salah mengenai dia, ayah. Kamu berdua memang bersumpah hendak menderakai aku. Bukankah ayah tidak mempunyai anak lain selain kami berdua? Kamu berdua memang bersumpah hendak menderakai aku. Oh, nah. Dan apa kerja tangan dan pakaian abang kotor berselekeh tanah? Kenapa tangan dan pakaianku berselekeh tanah? Ku beri jawaban adikku tunggal. Bukan mengharapkan bantuan darimu. Apalah artinya tangan seorang perempuan buat kerja sebesar ini? Kau ingat aku punya Semua orang dengan hukumannya sesuai dengan kadar dosanya masing-masing. Ada yang adil, ada yang tidak, dan ada yang menunggu dosanya diadili. Seperti aku. Baik hadirin berbaik, kita berikan tepuk tangan sekali lagi untuk persembahan teater bangsawan Pulau Penyengat dengan judul Hang Nadir. Naskah ditulis oleh Hasan Yunus dengan para pemain Raja Malik Hafrizal sebagai Hang Nadir, Raja Suzana Fitri, istri bendahara, Syamsu Aka sebagai Tun Telani, Jeffrey sebagai bendahara, Mustafa Yusuf sebagai Temenggung, Tohar Pahlevi sebagai Tun Jenal, Teguh Putri sebagai Tun Rani, pengawal Irfan dan Aziz, penata musik Dato' Wira, Azmi Mahmud dan